Balti turniiri kindel võit ikka, teisi ootusi ei saa olla. Vaadates eelmist aastat, siis kaitse on meil pidama saanud ja nüüd on lihtsalt rohkem võimalusi tekitada väravaid liin. Ma arvan, et Rakvere inimestel on see kindlasti väga, väga hea, et nad, kuna Tale Kokkil ei ole saanud tulla, siis nüüd tuleme meie neile lähemale ja saavad vaatama tulla mänge. Mulle väga meeldib. Nii kui ma sinna läksin, siis kõik mängijad ja treenerid kõik on väga sõbralikud. Nüüd kindlasti see on ka põhjus, miks mulle seal meeldib, et nad on aidanud mul kiiresti sisse kohaneda.